Je me vide devant vous, poche retournée. J'ai abandonné à ma tristesse le désir de déchiffrer les mystères. Je vis avec eux, je m'accommode à leur serrure. Instrument rouillé, mielleuse voix des phénomènes de surprise constante, alléchant mystère, signe de mort, la mort parmi nous. Dans les magasins, au sourire roussi avec le temps. Dans les salles de concert, le cyprès s'agrandit, guette. Adolescence fine, ce que personne n'a pu te dire ni te montrer. Où des gens qui cachent des domestiques soucis promènent des doigts gras parmi la flore des étiquettes, autour des amours aux pénibles inconséquences que feignent les révoltes. Chez le coiffeur, tu laisses choir ta tête inerte, et la neige sortant du quotidien linceul prend garde que les mains du cerveau n'effleurent la masse gélatineuse du cauchemar. Dans les stades, où de rudes attentions mènent le déluge à fracas d'apôtres, chez les jardiniers ou dans la bouse et les décombres, et pétris de fleurs l'illisible soleil, sorti des plexus sépulcraux, avec les saisons et leurs amples audaces. Tu entres, tu regardes, tu te tâtes les poches. Des tempêtes assagies aux monnaies décolorées, que les ruisseaux aurifères ont gagné à la torture du temps ridé. Tu sors aussi pauvre, dandinant tes os dans les vêtements de leur chair, ridé jusque dans l'âme fatiguée du va-et-vient du monde, ridé jusque dans l'âme fatiguée. Mais le jour recommence, couleur de fertile logarithme, dressé dans l'élégance de tes yeux, tu allonges les trottoirs des rues. Ta fierté se cache dans l'emphatique indolence. Tu sais que tu vas te disséminer à la fin de la vie. Mais tu te caches et tu entres, fleur, nœud de ruban de peau humaine, et si peu de choses m'ont ému, mes frères, et me font pleurer dans les gares. Mais jamais je ne pourrais assez parler des gares. On vu le jour, les morcellés enchantements, les saluts trop brefs, dans les hôtels, à la stricte gêne calculée, où même l'amour n'est qu'une nécessité de poussiéreuse légende. J'ai exténué ma jeunesse, qui ne sait plus se réveiller. Tandis que la marche de la vie du dehors s'organise, avec des arbres de sommeil, des trains, des jardins de femmes aux jolis omoplates reposant dans leur langueur de nénuphars, mendiant de lumière, comme cela tout le monde mange à sa faim. Et dans les mines, on ne veut même pas penser qu'il y a le jour et les sirènes. La parole seule suffit pour voir. Dans les hôpitaux, il y a des numéros qui suffisent à étendre sur un lit le blanc espoir d'une mort prochaine. Dans l'église Saint-Eustache, j'ai vu 2 putains faire le trottoir, tandis que de vieilles femmes, à 7 heures du matin, portant des paniers à leurs bras et des enfants dans leurs têtes, trempaient leur expérience et leur foi candide dans le vin de la divine loi. Malgré les injures que le temps dédaigneux nous fait, le mauvais temps abondamment vomi par le désert du haut de ces tertres de nuit, malgré le cri épais de la bête condamnée à mort, la brèche ouverte au cœur de l'armée de nos ennemis, les mots, la glaciale paresse du sort qui nous laisse courir à notre guise, nos chiens, nous-mêmes, courant après nous-mêmes, seuls dans l'écho de nos propres aboiements d'ondes mentales, malgré l'inexprimable plénitude qui nous entoure d'impossible. Je me vide devant vous, poche retournée.